Puncak upacara Pitra Yadnya nyekah masal Désa Adat Jimbaran sané kaping lima, kamargiang daweg Saniscara Pon Matal, tanggal 11 Agustus sané sampun lintang. Bendésa Adat Jimbaran Madé Budiarta ngaturang suksema majeng samian prawartaka karya wiadin krama Désa Adat Jimbaran mawinan prasida mamargi antar labda karya. Krama Désa Adat Jimbaran sampun ngosekin Balé Payadnyan sané pinaka wantilan Désa Adat Jimbaran sajeroning ngamargiang puncak karya nyekah kineng bulan utawi masal. Silih tunggil dudonan karya sané kamargiang wantah murwa daksina masrana antuk Kebo Nandini utawi Sampi Gading. Manggala karya upacara Pitra Yadnya ngabén lan nyekah masal kaping lima, warsa 2018 Désa Adat Jimbaran, Wayan Muliawan ngaturang suksmaning manah majeng sekaa-sekaa sané ngamiletin upacara ngabén nyekah masal Désa Adat Jimbaran, mawinan sampun mamargi antar labda karya. Wayan Muliawan nlatarang, édan karya panileman puniki sampun kakawitin saking tanggal 1 Agustus, malarapan nuasin karya wiadin negtegang beras. Ring tanggal 5 Agustus kamargiang ngingsah saha nganggét don bingin. Selanturipun samian sekaa-sekaa utawi puspa ring suang-suang penatahan kanikain mangda nunas kluku sané jagi kaanggén ring puncak karya nyekah masal tanggal 11 Agustus rahina Saniscara Pon Matal. Pulapali upacara sané kamargiang minakadi murwa daksina, upacara narpana utawi ngaskara, ngliwet wiadin mralina, sané kapuput tigang diri sulinggih, minakadi Ida Pedanda Simpangan Manuaba Griya Buduk Lanang Istri, miwah Ida Resi Agung Dawan Jimbaran. Upacara panganyutan ring Segara Jimbaran nganggén 42 jukung, saha sampun maprakanti sareng Polairud, Basarnas, wiadin Balawista. Negara Gunung apisanan ring suang-suang penatahan nika usan Negara Gunung nika kalanturan ring acara ngunggahan ring Ronggendu utawi Panilepatian. Titiang ngangganin prawartaka ngaturang suksmaning manah, énten taler menawi kirang langkung antuk titiang ngénteran pamargi karya ngabén lan nyekah masal kaping lima Désa Adat Jimbaran puniki, warsa 2018 niki titiang nunas geng rena pangampura. Bendésa Adat Jimbaran Madé Budiarta maosang pinaka pangayah ring Désa Adat Jimbaran, dané ngaturang suksmaning idep ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, santukan karya atma wedana ring Désa Adat Jimbaran sampun prasida mamargi antar labda karya sida-sidaning don. Dané taler ngaturang suksma majeng prawartaka karya miwah krama Désa Adat Jimbaran sané sampun nyarengin ngremba pamargin karya ngetigang warsa puniki. Aturang suksmaning manah ring makasami puniki saking pemerintah, makasné Pemda Badung, ring sajeroning pamargi puniki sampun ngwantu pisan. Nah, malih pisan titiang saking Désa Adat Jimbaran ngaturang suksmaning manah. Bendésa Adat Jimbaran Madé Budiarta ngaturang suksma majeng lembaga swasta pamekas hotél ring wewidangan Désa Adat Jimbaran sané sampun ngwantu pamargin karya Pitra Yadnya. Dané taler ngaturang suksma dahat antuk wantuan hibah Pemkab Badung 1,9 miliar rupiah majeng pamargin karya nyekah masal kaping lima Désa Adat Jimbaran sané kamiletin satak setiman puspa. Madé Budiarta ngaptiang karya atma wedana ring Désa Adat Jimbaran sayan nincap. Riantukan sampun kasungkemin nyabran tigang warsa, dumugi pamargi puniki nyangsan nincap. Ring rahina mangkin puniki pamargi sampun becik puniki, titiang jaga mataki-taki pamargi puniki mangdanyané nyangsan nincap. Riantukan nyangsan warsa akéh sawa utawi puspa akéh pisan. Pulapali pamargin karya Pitra Yadnya nyekah masal Désa Adat Jimbaran kaping lima puniki jagi puput ring tanggal 14 Agustus bénjang malarapan antuk upacara nyekar gunung, ngunggahang saha panilepatian ring suang-suang penatahan. Sufiatna, Bali TV.